Ba maan cang jawaban. Adi onyang sarwa ajeng-ajengan né makejang né. Ah, onyang klepon. Itu klepon. Klepon. Ini klepon. Empat gigi. Papat gigi né galang. Wéh. Jawabannya sandal nggih. Nggih, sandal, nggih. Hei. Oh. Dina. Onang ikang latri. Woi! Woi! Adi niki ring panegara jong utawi ring kapal. Nika mawinan titiang demen. Duh, niba ané demen ngekep. Woi. Woi. Déwa Ratu Agung ning ujang ngemel-mel padidian ngelah nyama adi Ketut Kartala. Tut Kartala adin beli. Bangunan ibaca ini. Tut. Wéh, jeg sing taén. Melah. bisa ngaba kebisan, yén suba ririh ngaba kebisan. Woi. Ya, rasan, ya, rasan di bangsa ini tuh. Suat maka mamuntil manik. Oh, benar, benar, benar tentu. Yén raga suba dueg, yén raga suba bisa, wih, sakadi mamuntil manik, gitu. Nah, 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 Yén pelih kon ngaba kebisan. Yén pelih ngaba keduegan, wéh, jalan-jalan luwung bumi nedun. Ngawé jagat raya. Ah, bener, ah, bener, Tut, yén raga bisa ngaba keduegan kebisané, wéh, jagat bisa nyén, Tut. Lagi perasaan. Punika sandang. Engkén. Kamu minum, minum, minum. Bang kaén malingga dini tumbén maan pentas PKB to. Oh. Kesi demen meli begina. Ah, bener. Kepenebel masang KB. Artiné? Demen cang dadi pregina. Mon kéngkéné? Tumbén cang maan ngigel di tepengan PKB cara jadi. Aduh, aduh, tuh wali demen tuh. Meli bebaya di Banjarangkan. Bener. Jaja uli bisi tapé. Artiné? Seni budaya harus dilestarikan. Ah, bener. Bali memang oke. Tepuk tangan, Bali. Iraga idup. Iraga ngajegang ida apa dan seni budaya tu. Man, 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 man. Oh, cara alit-alit unyuh nonton tu. Né pecinta seni né. Ané paling héran cang beli. Engkén. Ané mabalih né para lingsir-lingsir pecinta-pecinta topéng Déwa Ratu. Wih. Mara kedini tu. Engkén. Cang rutug tangkah. Adi bisa ngrutug? Onyo pencinta topéng ketepuk cang. Aduh. Dah kéto beli. Iraga maan kesempatan ngayah cara jani. Ah, bener. Tunjukkan ada batas cén iraga nyidang melestarikan budaya. Bener. Dija kekuangné pang para lingsir-lingsir lantas nguwewehin. Bener. Oh, pang kéto tu, ya apa adané, dadi nak Bali tu pang sing beli nganti engsap kén ané madan basa Bali. Bener. Taén beli sekolah. Lek ati di PKB, apa dana pentas tur sing bisa basa Bali. Saja. Bener. Taén berarti beli sekolah maan basa Bali. Wah, taén, Tut. Maan beli pelajahan ané madan cecimpedan. Méh anu kéto-kéto alit-alit liu mau. Tuh, oleh nah. Nah, jani pang dong sap kena kena madan cecimpedan. Nah. Jani ajak cang beli cecimpedan jadi. Oh. Nah, jadi. Apa nak cenik ngembu getih? Spidol. Apa? Spidol. Pelih. Nah, coba cang ke penonton malu. Nih, ibu nih. Bagi malu. Hah? Bagi penontonnya. Nih grup A, oh, grup A nih, ini. Grup B, oh. Grup C. Nih grup A jadi. Ah, durung tiang matakon. Oh, ibu nah. Dados tiang matakon malih. Napi nak cenik ngembu getih? Klepon. Klepon. Oh, niki napi niki? Klepon. Sami klepon. Regu ping. Hah? Klepon sami. Né di regu J bisik-bisik santun. Apa? Klimpit. Ada klimpit. Nak cenik ngomong gedé. Wah. Napi nak cenik ngomong gedé? Klepon. Ah, boman cang jawaban. Adi onyang sarwa ajeng-ajengan né makejang né. Ah, onyang klepon. Itu klepon. Klepon. Ini klepon. Benar. Ini klepon. Klepon. Yén cara beli? Klepon. Belih to. Adi belih orang ci. To cecimpedan zaman dulu, jadi cecimpedan pang manut perkembangan zaman. Man. Nak cenik ngomong gedé adalah anak cenik mara suud nyabut gigi. Ah. Dosa sakit gigi to. Nah, kita tepuk cang ibi di rumah sakit, ada nak cenik ke tengah, cabut giginé, bang, apa ada kapas kan di sisi kecuhang, nak cenik ngomong gedé. Oh, 1-0 kan. Cang jadi to. Tut. Wah. Beli matakon jani. Apa to? Sanjana ia di balé daja. Tengahina ia di balé delod. Apa dana petengné di balé dangin. Apa to? Aduh, ané matah-matah kéto orang beli. Nah, takonin. Saja, semengan di balé daja. Apa to? Di balé dangin. Sanja buin balé delod. Pak Yolas tiang ngelawan beli tiang. Oh. Pak, umah Pak kan keramik nggih. Nggih. Oh, semengan lamun Pak menék di balé daja kan jang sandal beten. Dangin masih kéto jang sandal beten. Pang dut keramiké. Oh. Jawabannya sandal. Oh. Cok, cok, demen, cok. Man mara besik. Man mara besik. Aduh. Niki tapi. Jero Gedé. Sampun suwé kadi niki. Hah? Kéngkén maksud ci, Jun? Sing menawa nak timpal cah-cah SMA nih. Oh, gitu. Semengan papat gigi. Papat gigi galang. Wéh. Jawabannya sandal nggih. Nggih. Hei. Oh. Oh. Jawabannya adalah sandal. Pelih. Bisa pelih. Ni sandal, ni sandal, itu sandal, itu sandal. Ni sandal, onyo pelih. Adi bisa gitu. Bicara beli apa? Sepeda motor. Adi bisa sepeda motor. Nak cang lah dijojonnya cang cang. Ah. Kalau gitu. Oh. Wah. Aduh, gitu, gitu. Nah, cang suara jadi. Suara. Beli téh liwat di Tabanan. Bah, rumah cang di Tabanan. Nawang beli di Jalan Samsam ngene to. Apa dah? Ada jani truk uli di Negara ngaba kambing dasa. Ngaba kambing dasa? Neked di Samsam menék to. Nganjet truk sing ngidang menék. Man. Kecok kambingné dadua bin kuda nu. Ada uli kauh, uli di Samsam menék, kambing. Uli Negara. Negara. Oh. Ngaba kambing dasa. Oh. Oh, menékan nanjak tadi. Oh. Makecok truké. Oh. Oh. Manyet montoré. Manyet montoré. Kecok kambingné dadua bin kuda nu di truké. Aduh, jadi takonin ya. Apa bin dasa? Aduh. Ané di belakang. Niki, niki, Mbak Yu, ini. Ah, pencinta seni Bali. Oh, nak Jawa bisa dodol Bali. Ngerti nggih? Ngerti nggih? Nah. Ya ngerti, Jo. Ah. Ya ngerti. Ah, ono. Nak Jawa. Nak Jawa harus ngomong Jawa masih. Amun beli sing ngerti apa anak ono. Isi maksudnya onen cang ngomong. Apa deh, nah, beda apa deh? Oh. Harus ngerti ya. Ada truk, ada truk. Ada truk dari Negara. Oh. Ya, sing nawang Samsam itu dong. Mengangkut kambing 10. Mengangkut kambing 10. Terus truknya anyut-anyut. Aku rasa sih. Anyut-anyut, loncat dua, masih berapa? Tawang aja, yo. Yo jejeh pelih to. Sing, boman puisi yo. Engkén yo. Ajak dua to, lo, lo to. Engkén. Pitu. Adi bisa pitu. Ya beli kuda? Hah? Ya cara beli. Pit putus. Pit putus. Kecok dadua. Ada truk ngaba kambing 10. Bener. Manjat trukné, makecos kambingné dadua. Nu buin kutus. Buin kutus. Pelih. Adi pelih orang ci? Beli sing bisa matakon. Engkén maksudné? Tetep kambingné buin 10 nu. Oh. Mara manjat kambingné makecos duur truk, sing pesu ia. Man ci tepuk tangan. Macam jani. Becik. Nah. Long lié. Nah. Oh. Jani ada kabel listrik. Oh. Ada ditu mencak kedis lelima. Bener. Teka kelihan désa adat. Ngaba bedil. Ceples tembak, ulung kedis besik, buin kuda nu ditu? Oh. Buin kuda ya? Nyén takonin. Sareng sami, apa pengumuman itu? Pengumuman. Apa pengumuman? Sareng sami uning tiang listrik. Kabel listrik? Oh, yang maksudnya tiang listrik uning ya. Tiang listrik madaging kabel wénten kedis lelima, wénten Pak Kelihan ngaba bedil. Oh. Tembak besik, malih kuda kari. Pat nggih? Pat nggih? Lah. Bingung sakit. Kuda nu? Oh, bilang deh, pat, lima, telah, pat, lima, telah. Yén jakti nu matoh-tohan meli kopi, cang bani meliang kopi malu. Man? Ada kedis lelima. Oh. Teka beli soadat, ceples tembak besik, bener. Ulung besik kedis ditu nu buin dadua. Adi buin dadua? Hah? Adi buin dadua? Munyin bedil macepet, ané dadua nambung nih, terkejut. Nambung, ya? Ané buin dadua kedis bongol, kipak-kipak buin dadua nu. Nah, buin menang si dak kosong. Cang jani. Nah. Pasti Ida Dané, ajin titiang, susian titiang, sami uning sampi. Nah. Dut, cang matakon kén ci. Oh. Ci kan nawang masih sampi. Nawang cang sampi. Yén sampi melah kelod. Oh. Ikutné dija? Jelas belajar ikutné. Coba takonan Ida Dané Surya to. Dija yén sampi melah kelod kan belajar ikutné, Pak. Oh, ikutné. Kalau bisa kita. Aduh, adi kita kéto. Kanggo sida sampi milutan kéto. Ah, cara barong ya. Sampi melah kelod jeg pasti bedaja ikutné, dayane ikutné. Sampi ya melah kelod. Oh. Ikutné medaja. Oh. Sing pegat sampi to. Jangan ada-ada. Pang ngerti. Oh. Dut, oh, beli matakon. Oh, bener kéto. Ci nawang sampi. Oh. Yén ada sampi melah kelod, oh, beli matakon, oh, ikutné dija? Ikutné suba jelas bedaja. Yén nasné medelod, ikutné medaja, pegat sampi. Mau dia cara beli apa? Hah? Dija ikutné? Oh, duur jitné. Bah. Coba takon Ida Dané. Beli. Hah? Jak kangin mekau raga. Oh. Dini tumben ajak ngorta dini. Nah, jani pamekasé kéné lantas. Mon kénkén to. Ada lantas jani dilestarikan budaya, apa, oh, dan seni budaya Baliné. Oleh Bapak Gubernur. Oh, makejang asing-asing yadnya. Ah, bener. Kecangkepan benane madan seni budaya. Oh. Oh, mapan ada ditu ditutur ngenah pang tawang beli. Mon kénkén tutur. Yadnya kapuput oleh Ida Sang Maraga Sulinggih. Bener. Ida Sang Maraga Sulinggih ngamong geta, ngamong mudra, Ida. Makejang ditu ada ngenah lah tadi. Ada ngenah sastra. Oh. Mapan Ida muput. Oh. Yén suaran genta ilang, gambelane menyambungin. Yén suaran genta Ida ilang, oh, munyine macet di pasar. Macet klentekne. Mutan di liar, setengah Ida Sang Maraga. Mon kénkén. Gambelane mengimbuhin. Oh, gamelan ngimbuhin. Oh. Yéning mudran Ida ical sesolahan menyambungin. Ah. Yén mudran Ida lali, oh, ical, Ida mamudra. Ngesap. Oh, ni sesolahan. Sesolahan cara jani. Yéning lali mengastuti kesanggoban sarwa kidung. Bener. Yén Ida lali, Ida tekening puja. Ah, bener. Kidung lah karana. Seka santi, seka kidung. Kéto Wayan apang nawang, ada mula nyacat sai. Sing dadi nyacat-nyacat. Sing wong yén mamunyi ngawag-awag. Ah, bener, yén ada yadnya cara jani, biar di PKP, biar di pura, biar di mrajan, sing dadi ngawag-awag. Ayo, kita ajak lapor gas. Apa nak? Sing dadi, raga apa ada nang awak-awak, apa buin ada lantas nak sedeng nangun yadnya. Oh. Iraga teka lantas kemu ngemadakang yadnya nak apang, apa ada apang penyah. Men kéngkén? Ditu dimatin ya kepastu oleh Ida Betara Siwa. Men, pastune? Sida tumitis dadi namu-namu muang isi sepok. Dadi namu-namu, dadi sepok. Dadi jelema. Oh, gitu. Sangkal lantas jani, ini apa adanya di, madan di Bali. Oh. Yadnyane kajangkepin ban ane madan bali-balihan, mapan dini di bali-balihan, taksun yadnyane pang tawang. Ah, bener. Oh. Udah ada taksun yadnya. Ah, taksun yadnyane kene. Dugas kerta swargane malu. Ni tutur ni. Nah. Orang aja. Itu ada kacerita tutur I Kedis Merak, ada tutur Ida Betara Kala, ada tutur I Kedis Cerbuak. Cerbuak. Ditu, nyatua, ajak kedadua magendu wirasa I Kedis Merak. Matemu rasa. Ajak kedadua. Oh. Beli, beli kurnan tiang sayang beli. Ah, bener. Apa makarana swargane sing ada lemah peteng, jeg ragat pakenyor-nyor. Apa ane ngrana? Saut I Kedis Merak muani. Men kéngkén saut? Adi, adi Sang Jegeg I Dewa. Oh. Lenan tikenang to takonang to mapan kalintang pingit sing dadi ngawang-awang nyatpang swargan. Ah, bener. Mara keto nyang beli ngambul I Kedis Merak luh. Adi ngambul? Trinyak oraina. Oh, gitu. Mula dari itu bin belum I Kedis Merak muani. Adi, adi Sang Jegeg I Dewa. Oh. Yen melah I Dewa kenawang ketatuan swargane, nang kema I Dewa ka jaba swargane. Ditu ada telaga kemuda, ditu ada bungan tunjung. Yen suba i bungan tunjung kepet, i angsa suba ngalih mamahan. Oh. Do maka ciri gumi lemah, adi, sing dadi nyatuang isin swargane. Oh, gitu. Oh, adi makeber I Kedis Merak pang tawang. Makeber ya, Bin? Seret makeber, neked di jaba swargane. Men? Tepukina di punyan kayune I Kedis Cerkuak sedeng matemu rasa. Ah, bener. Ketarka ban I Kedis Merak luh. Tuh, gumine nu peteng. Oh. Mapan I Kedis Cerkuak matemu rasa. Mawali alih kurnane. Beli, beli kurnan tiang sayang beli. Men? Niki gumine kari peteng nika buktine I Kedis Cerkuak kari matemu rasa. Oh, Kedis Cerkuak temu rasa jani. Ajak lantas negak I Kedis Merak luh. Adi, adi Sang Jegeg I Dewa. Ane ngranang di swargan sing ada lemah peteng. Apa ane ngranang? Pragat pakenyonyor. Ditu di jaba swargane ada ditu ane madan mentik kayu kastuba. Taru kastuba. Taru kastuba dene mula kangina mabuah, apa adane sesocan putih. Bener. Kejaga bani jaran petak. Mula kelodne mabuah sesocan barak. Kejaga bani jaran bang. Mula kauhne mabuah sesocan kuning. Men? Kejaga bani jaran jenar. Ah, bener. Mula kajone mabuah sesocan selem. Oh. Kejaga bani jaran ireng. Oh, gitu. Di tengah mabuah manca warna. Iya, di tengah manca warna. Kejaga bani jaran poleh. Oh, gitu. Suba lantas keto nyang beli. Men? Mara pragat I Kedis Merak nuturang keto, ngerak Ida Betara Kala rauh. Wah. Weh, cai, cai Kedis Merak. Pradnyan saja cai nuturang kalewihan swargane. Ah. Sakewala pelih cai nyatua ri kalaning lemah. Ane jani jalan-jalan ring ajeng Ida Betara Siwa. Jani ajak aku. Ajak nangkil ke Betara Siwa. Ratu, Ratu. Inggih, mawi daweg titiang Ratu, Ratu sesuunan titiang Palungguh Ratu. Durus medal titiang sampun sayaga puniki minakadi napak. Sapamedal Palungguh Ratu durus-durus medal.